Pedair merch, tair problem, croeso I Probcast. A rhybydd, falle bydd na iaith gref yn hwn, by the way. Helo pawb, croeso nôl I Probcast a blwyddyn newydd dda. Happy New Year! Blwyddyn newydd dda! Blwyddyn newydd dda. Gara fi jyst cyflwyno'n hun, Hollie dwi. Mared ydw i. Beth dwi. Ac Amber ydw i. Ym mhob pennod bydd un ohonon ni yn cyflwyno thema i'r tair arall, a bydd rhaid iddyn nhw dewis eu problem mwyaf nhw am y thema yma. Bydd pawb yn cyflwyno i achos i'r cadeirydd, y fi, ac fel gweitha sy'n ennill. Reit, mae'n blwyddyn newydd, ac fel maen nhw'n deud, New Year, New Me. Felly, ein thema tro yma ydy y blwyddyn newydd, a falle Hunan Ddelwedd, you know, this New Year, New Me, a sut mae hynny'n effeithio arno ni, dechrau blwyddyn, mae lot o diets, lot o fads yn mynd o gwmpas. Lot o gwellad y hun. Yeah. Mae blwyddyn newydd yn adeg really neis, achos fydda ti'n dechrau blwyddyn newydd, start from scratch, ond wedyn, mae yna lot o bwysau hefyd I prynu mewn I fatha newid y ddelwedd, new look, new personality falle, dwi'n gwybod. Yeah, new goals. Yeah. Yeah, as if ti di indulge o gormod dros yn Nadolig, neu am rhyw reswm o hwnna'n peth gwael. Yeah. A wedyn mae rhaid I ti fod yn well yn y flwyddyn newydd. I don't know, mae fe jyst yn teimlo'n really... fel ffordd really negyddol o ddechrau'r flwyddyn. Yeah. Cos ti'n rhoi gormod o pressure dy hun, ti'n inevitably mynd I ffeili, achos os o ti'n mynd I fod yn wahanol, bydde ti yn wahanol erbyn nawr. Ti'n just mynd I ffeili a teimlo'n wath. Yeah. Ond mae fatha bod nhw I gyd yn centred. Fatha, dwi'n meddwl bod fi rioed wedi gweld New Year's resolution sydd ddim yn centred around fel diet neu mynd I gym. Fatha, mae nhw gyd just dros y ffordd mae nhw'n edrych, a fatha eisiau colli pwysau bob tro. A wedyn, mae Pasg yn dod rownd. Bwyta eto. Loads o chocolate. A wedyn ti'n teimlo'n ddrwg am dy hun hefyd, achos ti'n paratoi gyfer yr ha, fel y summer body. It's just never ending. Mae yna bwysau, dwi'n meddwl, drwy'r gydol flwyddyn, I edrych ffordd fydda penodol. I golli pwysau, I edrych yn denau, neu I edrych mewn ffordd fit. Dwi'n casau blwyddyn newydd, achos dwi'n merch mawr, I'm plus size. Sgynna ddim probs am hynna o gwbl fy hun, ond mae wastad mor shitty bob blwyddyn rhywun yn gofyn fi, ti'n mynd ar ddiet? Allan ddim bita hynna. Dyn nhw ddim. Oh my god, nes I dyfu fyny efo almond mum. Gosh. Mae rhaid ti esbonio beth yw almond. So, mae'r syniad yma, yn y 90au, oedd hwnna'n llawn fads diet culture to the max, fydd y heroin chic, right? Ac oedd mam fi, a falle mama chi hefyd, dwi'n gwybod, wedi tyfu fyny neu wedi eiddfedu yn ystod y 90au, lle oedd hwn yn gwynebau nhw I gyd, ar y magazines, ar y teledu, edrych yn really denau, pobl yn cael ei fat shameo. A'r syniad o almond mum rwan ydy, obviously maen nhw falle yn hun, falle canol oed, rwan, ond maen nhw dal efo'r meddylfryd yma bod rai nhw golli pwysau. So o'n i'n tyfu fyny wedyn efo gweld mam yn edrych yn y drych, yn edrych ar ei hun dweud, I'm so fat, neu I need to lose weight, I shouldn't eat this, I've been so bad ar ôl bwyta darn o siocled. A mam fi hefyd fel, os oedd mam ti fel hyn, os oedd hi'n gorfod trio dillad arno, ni gyd yn gwybod pan mae'r fel fickle yw sizes. High street. Mae gen I pethau o size 8 I size 12 yn wardrobe fi. And probably more. Just unbelievable. There's no way mae un person yn gallu bod o sizes yna I gyd. Ond bydde mam fi yn trio rhywbeth arno, ac os oedd hi'n gorfod cael size yn fwy, bydde hi ddim yn neud e. Bydde hi ddim yn trio'r thing yna arno a fodlon prynu hwnna. Achos fel, no, I will not be that size. And it's spiral. They'll spiral a wedyn teimlo'n awful am ei hunan. A fel arfer, be bynnag o hi'n bwyta, o'n i'n gofod bwyta fe hefyd. O'n i yn kind of chunky yn tyfu fyny, o gennau bach o extra fluff arno fi. The way you're made. Way you're made. Hefyd, mae hwnna'n gysylltiadau efo bod ag anabledd. Mae ffitrwydd yn edrych yn wahanol I bawb sydd ag anableddau. Oedd pwysau fi'n mynd fyny I lawr, ond fysa'r comments dal yn parhau, you know, you've got a bit of junk in the trunk there, a bit of extra weight on your hips. Gyda'n gweithio'r shelf. Rwy'n deithio fi bod gennau shelf. Beth ti'n hynny? Lle mae penol ti fatha yn really mawr. Kim Kardashian with the kind of bottle fel that. That's a good thing. I mean, it's a good thing now. Dwi'n lyfio cael fatha penol mawr. No qualms. Flaunt it. Ond fatha,
yn tyfu fyny, that was not in culture. Right. Oedd pawb eisiau bod yn really stick thin tenne. Oedd mam fi arfer dweud, no, you're not fat, you've just got big bones. Oh yeah, the big bones. Big bones, yeah. That's the thing. Yeah, dwi'n teimlo lot yn well nawr, diolch. Oh yeah, it's I live with my massive bones. Yeah. You know, I'm got the massive bones. Said no one ever. So, yeah. Mae'n teimlad o fi bod lot o gyda ni I gyd I weid am hon. Right, yn union. So, Beth am i ni ddechrau am y probs. Amber, dwi'n dod at chdi'n gyntaf. Be di dy brob di? Waw. Pan o'n i'n tua 11, o'n i'n dechrau mynd yn sal, ond oedd neb yn gwybod beth oedd yn mynd ymlaen, so o'n i'n colli loads o pwysau. Hynny'r oedran, pan chi'n dechrau mynd yn conscious am pethau fel na fyd, so o'n i'n eitha hapus, o'n i'n colli pwysau, but it got to the point o'n i wedi colli gormod o pwysau, and it was not fashionable, really skinny. Ond ar y pryd hynny, o'n i dim yn gwybod beth oedd yn digwydd, so I was kind of chilled about it, nid y peth gweitha yw hynny. So o'n i'n gallu cadw disease fi yn eitha cudd-ish, achos oedd lot o fe'n mynd mlaen tu fewn I fi rather than pethau allanol gweledol. A wedyn pan ges I diagnosis fi a dechrau cymryd meddyginiaethau gwahanol, actually, oedd y medicines yn fod I wneud I fi'n teimlo'n well tu fewn, oedd ganddyn nhw lot o side effects gweledol, so nes I dechrau rhoi pwysau ymlaen yn gwyneb fi, oedd gen I loads o bruises, nes I colli lot o gwallt fi, just pethau random, oedd yn really, really gweledol. So na pryd oedd pobl wedi dechrau gofyn cwestiynau, a I guess, na pryd oedd rhaid I fi dechrau esbonio fe, ond hyd at hynny, nes I cuddio fe yn eitha dda. So dwi'n credu I fi, hynny oedd rock bottom, ond wedyn pan ges I llawdriniaeth stoma fi, actually, nath y llawdriniaeth yna a wneud I fi teimlo lot yn well. Nes I dechrau bwyta beth o fi moyn, wneud beth o fi moyn. Ond ar y pryd hynny, na pan nath pobl arall dechrau asumo bod body confidence fi mynd I bod yn really isel, achos oedd y peth gweledol yma da fi naw y bag. Ond oedd hynna'n really conflicting I fi, achos actually o'n i'n teimlo'n really, good a confident yn fy hun, ond oedd pobl yn deud pethau fel, you won't be able to wear that now. Yeah, a na beth, I dechrau, o'n i'n eitha, resilient, yn erbyn achos o'n i'n teimlo mor dda, o'n i'n dechrau gwisgo be fi moyn, neud be fi moyn, ond oedd yn really confusing pan oedd pobl yn deud, well, we shouldn't be doing that, or you shouldn't be wearing that. So fi'n credu prob fi yw, assumptions, preconceptions, misconceptions, pobl arall, achos os oedd da fi problem gyda self-image neu body image fi gyda'r stoma bag, fyswn ni wedi dweud rhywbeth. Nid lle rhywun arall I dweud hynny yw achos actually na beth nath creu'r problem I fi. Mae pobl yn neud ei fi fel, will outright say fel, going blind is the worst thing that I can ever think of happening to me. I'd rather die. Well, thanks. A ti fel, this is my life. So fi'n trio datblygu perthynas fy hun gyda fe. Fi ddim angen I ti roi barn ti arno I fi, a dyle fi cymryd y barn yna. It's okay, that's your opinion, you can keep that to yourself. That's fine. Be positive at least. Dwi just ddim yn dall sut mae pobl yn meddwl bod yn okay actually I ddeud. To make any comment. Well, it's just microaggression. It's an absolute, ableist. Ond problem nhw yw Os exactly. Da nhw fe, fel dydys ti, they won't be able to deal with it, or they think they wouldn't, ond does dim dewis da ni. A hefyd fel byd, bydde wallen ti, potentially, yr alternative yw marwolaeth. A ti fel, okay, well, what would you rather? Can we get a grip here, please? Di pobl ddim yn sylweddoli, actually, y pethau ti'n ennill o gael yn abledd hefyd, resilience, self-confidence, to an extent, ti yn gofod meddwl am dy hun mwy. Problem solving, advocacy. So, ti yn elwa hefyd, a di pobl ddim yn sylweddoli hynna. There are so many beautiful things sy'n gysylltiedig efo cael yn abledd hefyd, achos mae'n neud ti'n berson
well. Yeah, ond maen nhw literally yn cymryd face value yn dyn nhw. Ydyn. Maen nhw just yn gweld. Ond maen nhw'n meddwl bod quality of life ti neu your self-worth yn diminished. Mae'n just yn systematic a mae'n absolutely ingrained mewn ei culture. Generational trauma. Ie, fi'n cofio pan ges i'r llawdriniaeth, dath y nurse yma mewn i stafell fi gyda loads o leaflets, a nath i just roi ar y bwrdd, like, work your way through them sort of thing. A oedden nhw gyd yn llawn, like, NHS bras and knickers, like, nude, high-waisted granny pants, like, carry pair of granny pants or DVDs. And she was like, oh yeah, you won't be able to wear sexy underwear anymore. Like fel, mae rhaid cuddio'r thing yma. Yeah, exactly. Don't get me started. A ti ddim yn cael bod yn sexy dim oed, ti ddim yn cael bod yn attractive, The desexualisation o bobl sydd efo nableddau. Yeah. 100%. A beth dyle body image ti fod nawr? It's like, oh god. Ond mae hwnna'n problem, efo fel, achos bod ti ddim yn gweld stuff. Like, fi ddim yn meddwl bod fi wedi gweld lot o pobl ar cover of Vogue in like a wheelchair, neu fel, you know, achos mae just like, it's not a part of capitalist, like, way of selling stuff. Yeah. Ond ti actually wedi bod ar cover of a magazine, Amber? Yeah. Tell more. Yeah. Give us the deets. Yeah, so o'n i yn un o'r pobl gynta i fod ar Cloud Glamour magazine gyda anabledd. Which is pretty cool, yeah. Love that for you. Ond, mae'r llun yn amazing. Yeah, ti'n edrych yn hot. Yeah, so really hot. Yeah, diolch merched. Ond, bod e'n gwella, like, a bod pethau fel na yn bodoli, it's not enough, is it? Like, cael un person yn wheelchair neu un person plus size fel rhan o campaign, it's not good enough. Yeah, mae dal yn teimlo fel novelty. Yeah. Na, topic enfawr. Yeah, massive, ynddi. Rant over. On that cheery note, nawn ni symud at yr un nesaf. Beth, beth gen ti? Dydy fel body image fi erioed wedi bod yn dda. Just fel, cos dwi erioed wedi bod yn fel curvy, like big boobs, small waist, big bum, big legs, big arms. That's just the way I'm built. Big bones. Big bones. Lush. Them damn bones. Stunning. Ond fel, I've always been fel, just one, o ddim yn licio pobl yn sbio na fi, ddim yn licio pobl yn fel, ddim yn, not so much fel ddim yn gwisgo dillad tin, cos o'n i yn neu hynna. Ond fel, ers i fi fod mewn wheelchair, mae o just i bod yn fel way waith, cos mae o'n such fel, mae'n literally fel part o'n fi. So, fatha, dydy just, dim wedi dwi'n sorry, dwi'n gwybod dwi'n dweud. Pobl yn gweld y cadar yn lle ti, ti'n meddwl? Exactly, yeah. Ond hefyd ti di mynd trwy shift yn bywyd ti, fel o ti ddim mewn cadar olyn, a nawr ti mewn cadar olyn, a ti'n defnyddio un, a mae hwnna, weddi, fel ti'n gweud, mae'n rhan ohono ti, so it's a part of your image. Yeah. Yeah. Ond fatha, mae pobl jyst yn sbio na chi yn totally wahanol. So dim just y ffordd dwi'n gweld fy hun, ond mae pobl yn sbio ar y, fatha ti'n dweud, y wheelchair rather than me. A fatha mae chwiorydd fi, maen nhw'n cael yn so annoyed, because fatha pan dyn ni'n cerdded yn y stryd, mae pobl just yn sendio i fel fatha, just sbio fyny lawr, sort of thing. A dwi'n kind of dallt o, cos dwi'n meddwl fatha, oh, they're just curious, like they're just looking at the chair, sort of thing. Ond maen nhw fatha yn cael yn really fel blin. Why are you looking at her? Fatha, terrible evils and all in nhw, falle. Ond dwi'n meddwl fatha, obviously, lots of curiosity hefyd amdan just in general, cos dwi'n cofio pan nes i fynd i Australia am brain surgery, dwi'n ddim un wheelchair. Nes i ddim gweld dim un wheelchair yn Australia. Wow. Which is crazy, cos o'n i wedi bod fatha yn y shopping centre, nath ni fynd i Bondi Beach, Sydney Harbour Bridge, not one wheelchair. Yeah. Wel, yn anffodus, mae pobl efo anableddau dal ddim, ni ddim yn gweld nhw yn our society. Like, ni ddim yn gweld nhw ar y screen, ni ddim yn gweld nhw mewn magazines, ni ddim yn gweld nhw mewn ffilms, ni ddim yn gweld nhw. A hefyd, mae cenhedlaeth ni ddim o'r lwcus yn ni'n quite sylweddoli, achos os o'n i wedi cael fy geni fel in the 70s, byddwn ni wedi cael fy anfon off i ysgol arbennig, falle bod y teulu fi wedi rhoi fi lan yn adoption, like, a byddwn ni ddim wedi cael addysg o gwbl. Mae, like, pobl efo anableddau, like, mae'na rheswm pam un ni ddim yn siarad Cymraeg, a pam ni ddim yn cael ein gweld just literally ar y stryd, because we've been kept away. Dwi'n gwybod amdano ti fyd, ond pan ges i llawdriniaeth olaf fi, o fi yn cadw rolwyn am
beth ti'n mis neu ddau, just achos o'n i'n mor weak. Ond o'n i'n gallu neud like couple o steps i'r cadar. Wedyn mynd yn y cadar round y shops neu whatever. A mae pobl yn edrych arno ti fel bod ti'n like bach o ffrod almost, achos mae'r anabledd mae'r anabledd yn eitha cyd, like ti ddim yn edrych yn anabl, whatever anabl looks like. Exactly, di pobl just cos ti'n gwisgo fatha fashionable clothes or whatever, like keeping up with the trends, maen nhw fatha, well surely you shouldn't be in a wheelchair. Y syniad braidd ti'n gwisgo fatha really baggy sweatshirts a fatha really kind of, dwi'n gwybod fatha unsexy. Dwi'n teimlo fatha lot o'r outfits dwi eisiau gwisgo, fedrai ddim gwisgo, because dwi'n gorau meddwl fel, os dwi'n eista lawr fel sydd mae'r outfit mae'n mynd i edrych, fatha, sa even point gwisgo fatha, dwi'n mynd i fod yn frumpy ar y fi. Ond mae designers ddim yn meddwl am fel, how is this going to look sitting down? Which dylen nhw anyway. Because ni gyd yn gwario lot o amser ni'n eista lawr. Oh my god, like dress gyda slit mawr neu rhywbeth. Exactly. Awful when you're sitting down. A i bobl fatha plus size, dwi'n gwybod os ydych chi wedi gweld the plus size ranges siopa, maen nhw'n awful. Mae fatha, yn lle fatha really sexy, mae fatha caftans, cut shoulders, print t-shirts. Y pethau mwyaf unsexy. Swn i'n mynd gwisgo pethau fel na o gwmpas y ti. Like moo-moos. Literally. Bin bags. Just i gidio bob dim. What? Twice the price. Yeah, really? 40 pint. Easy. Crease. No. Yeah. Like your basic. Your basic t-shirts. Yeah. Why? Extra fabric. Oh, shut up. And it's like, this is your fault that you're this size, so we're going to charge you more, probably, because that's how the world works. Yeah. A beth yw plus size? Do you know what I mean? On Pam, why is it called plus size? Exactly. Why is it not just a size? Yeah. Like everyone. Yeah. Just make it bigger. Yeah. It's fine. And smaller, and longer, and taller. Like, Ti'n cofio pan o'ch chi'n plentyn? This might just be me. On siop a Next, neu Next Catalog, a wrth i'r sizes mynd lan, sizes plant, oedd y cost yn mynd lan fyd. A teimlo'n mor wael am bod yn like age 15 years pan o'ch chi'n 12. Yeah. Because it costs more expensive. Yeah, oh my god. Dwi'n cofio fynd i siopa am ddillad ysgol pan o'n i dechrau ysgol uwchradd. Ac o'n i'n blwyddyn 6. Ond o'n i wedi developon eitha cynnar, so o gennau hips a bob dim fel na. Ac o'n i methu ffeindio trosisa mewn sizes plant. Ac o'n i'n blentyn, o'n i yn 11 oed. Ac rhaid mi fynd i'r women's section. A ti'n gwybod pa mor embarrassing? Mortifying, Mynd i'r women's section, lle mae fy merched yn ei 40 yn siop am trosisa un size a ti. Ond wedyn mae corff ti, ti'n gwybod, os ti'n cael period ti pan ti'n 11, wel mae corff ti'n mynd i newid. Ydy, exactly. Ond adeg yna, back then, 10 years ago, mae'n anwyr. oedd pethau wahanol, oedd Ddelwedd dal yn taboo. Yeah, cos mae Gray yn fel, he's a big kid in the sense of, fatha mae gen fo pen reit fawr. Fel rhywun di wneud comment rhywbeth fatha bod gen fo pen mawr. And she just did, oh yeah, that's just because you got big brains and you're clever. Ond fatha, because o hynna, dyn ni'n gorau gael fel size mwy i fatha mynd dros pen o, fatha jumpers ysgol o falle. A dwi wedi sylwi fatha, mae yna comments gen pobl fatha, even y teachers weithiau'n deud fatha, yn grade i hwn, fatha mae hwn yn age 6 to 7 a mae mond yn troi yn 5. A fatha dwi dda, So what? Mae'n dweud enw ar y fo, it's great. Pobl arall, again. On that tune note eto. Dyn ni'n really blin heddiw. Mared. Hello. Dy prob ola. Fy mhrob. Fi'n cytuno gyda popeth maen nhw wedi gweud, ond fi'n credu yn sort of benodol i fi gyda fod yn merch dall, mae pobl yn meddwl bod delwedd yn totally fel visual-based, ag mae'r ffordd ti'n edrych, basically, a dwi'n ddim byd yn ei gyda unrhyw beth arall. So, mae pobl wastad yn really surprised bod fi'n licio ffasiwn, neu'n licio dillad, neu'n licio lliwiau, neu colir, bod fi eisiau mynd a cael gwallt fi wedi torri wedi lliwio. A mae hwnna'n really frustrating bod pobl yn meddwl os ti'n ddall bod ti ddim yn cael poeni am y pethau yna. Fel, fi wedi dechrau mynd i cael gwynedd fi wedi wneud, a bod fi ddim really gallu gweld nhw, like, ar hyn o bryd, maen nhw'n baby blue ac yn glittery. Ac na'i mynd am rhywbeth mor outlandish a hwnna, because fi'n gallu gweld e, a mae'n really, like,
mae'n rhoi fel visual feedback i fi sydd yn really, really joyful. Love that. A hefyd fel, fi'n hoffi gwisgo colir ac gwisgo dillad neis. Un, maen nhw'n tactile. Like, ti'n gwybod, mae Sudan yn lush, fi'n caru fel gwlan really, really soft, neu sut mae pethau'n neud ti teimlo. A fi'n gwisgo colir achos sut mae'n neud i fi teimlo. Exactly. Mae'r pethau mae'n neud ti teimlo'n certain way. A maen nhw'n dod â fel, ti'n gwybod, os fi eisiau teimlo'n fwy hyderus, neu gwisgo fel lipstick coch. Os fi eisiau teimlo'n fwy playful fel heddiw, neu roi loads o glitter arno. Os fi eisiau teimlo'n fel, fi jyst eisiau teimlo bach yn chill, a fel easy going. You know, ti'n gallu really newid mood ti, yn dibynnu ar beth ti'n gwisgo, pa make-up ti'n rhoi arno, beth ti'n ei gyda gwallt ti. A mae hwnna'n rhywbeth really hyfryd. Like, mae'n anoddach pan ti'n methu gweld i fel rhoi dy make-up arno ni, dewis y dillad cywir, a mae'n fel accidents, ond I don't know, mae'n gymaint o boddhad ynddo fe, heblaw am just sut ti'n edrych. I pobl arall. Like, dim dyna pan fi'n gwisgo yw i impress o pobl arall, you know? Do it for yourself. Exactly. Ti'n massive, like, middle finger i'r pobl sy'n meddwl bod pobl sydd ddim yn gallu gweld, neu, you know, gyda anabledd neu beth bynnag yw hi, achos ti wastad yn edrych yn amazing. It's like total contradiction to that stereotype. And mae'r stereotype yn hollol wrong anyway. Exactly. Wyt ti'n gael comments gen pobl fatha'n gofyn fel, why do you... Fyddi pobl yn deud pethau fel e? Fatha, why do you get your nails done? I think mae'n mwy o fel... like, ddim credu bod fi ddim yn gallu gweld, neu ddim yn gallu gweld gymaint o fi, like, being as blind as I am. Right. So mae pobl yn meddwl bod fi'n gallu gweld because they think, if she can't see, she can't look like that. Mae ddim yn gallu rhoi make-up arno, bydde hi ddim yn gallu dewis outfit neis, bydde hi ddim yn gallu sefyll yn syth. Like, so mae pobl yn meddwl, like, she must be able to see, mae'n fine. Oh my god. Mae'n just yn meddwl dyle ti edrych certain way. Fel ti'n gweud gyna, like, os ti'n mewn cadrolwyn, dyle ti just bod mewn sweats. Os ti'n ddall, dyle ti just bod yn gwisgo di a fel dim make-up a gwallt ti'n ôl mewn ponytail. Neu like dim style o gwbl. A mae'r un peth wedyn pam ti'n applyo am fel PIP neu DLA neu unrhyw beth gan y gyfraith, fi'n teimlo bod fi'n gorfod gwisgo a presento mewn ffordd gwahanol. Achos fi'n troi lan with a manicure and a full beat and in a lovely outfit, maen nhw'n mynd i roi llai ar enni fi, achos maen nhw'n meddwl bod fi'n llai disabled na ydw i. Mae'r proses yna'n grueling fyd. Exactly, and it's your right. A maen nhw ddim yn gwybod y proses fi di mynd trwyddo i gyrraedd i edrych y ffordd yna. Ond achos mae fe ddim yn ffito gyda be mae'r able-bodied person yma yn meddwl am beth yw disability fi, fi'n gorfod edrych ffordd arall. So fi'n gorfod ddim gwisgo make-up, greasy hair, falle gwisgo jumper gyda fel toothpaste arno fe. A ddim sylweddoli, clash in colours, whatever. Mae bod y person yma yn rhoi yr arian fi'n totally heiddi. Mae'n jyst yn mynd nôl i'r pwynt, da ni wastad yn gorfod profi yn hynny. Gorfod profi yn hynny i bobl eraill. Bod gynnu ni'r cyflyrau yma. It's always like a fraud. Fatha, pan mae pob yn just mynd sydd i fatha, ti'n deglu dda? They always go to fraud. Achos maen nhw ddim yn deall beth yw anabledd. So annoying. Basically. Fi'n meddwl hefyd mae pobl ddim yn sylweddoli fel, mae perthynas unrhyw un gyda body image nhw, neu fel self-image nhw. It's their thing. I don't need... A mae hwnna'n ddigon anodd fel mae fel actores, mae hwnna'n rhywbeth sydd yn, like, huge amount of pressure anyway, achos mae lot o'r unig reswm ti'n cael swydd weithio o'r ffordd ti'n edrych. Ag mae rhaid i ti gael headshots fel actor, fel like, hwnna'r unig reference sydd gyda nhw am sut ti'n edrych. Ag fi ddim di gweld gwyneb fi, like, ers o'n i'n 17, so fi ddim really gwybod fi'n edrych fel, a mae gen i face blindness o ran adnabod gwynebau pobl, hyd yn oed mewn lluniau. So sa'n gallu like, adnabod fy hun, cariad fi, teulu fi, like, o gwbl i pobl fi'n nabod yn really dda. Ag gyda headshots, mae fy rhaid iddo fe edrych fel ti, a sut ti eisiau dod ar draws, like, pan ti'n cerdded mewn i stafell, it's gotta look like the picture. So, nes i gael headshots yn rhai newydd yn eitha diweddar, ag nes i mynd mewn ddim really gyda lot o make-up arno, gwisgo pethau, byddwn fi'n teimlo'n hyderus ynddo, ag o'n i fel great, ac o'n i'n teimlo'n awesome, oedd y photographer yn amazing, nath ei fi deimlo'n, like, really hyderus. Lovely. Nes i weld y lluniau pan dathon nhw trwyddo, ac o'n i fel, oh my god, am y tro cynta, like,
if that's how I look in real life, fi'n teimlo fel fi yw hwnna. Like, whatever the energy really is. lush. Yeah, wait for it. Nath agent ffonio fi. Fi'n caru agent fi, ond maen nhw, they're a breed of their own. Ac oedd hi fel, these are unusable. Beth? What? Ti'n edrych yn hen. Na. Ti ddim yn edrych yn ddigon pert. Maen nhw ddim yn edrych fel ti. Maen nhw ddim yn gwerthu ti yn ddigon da. Ti digon pert? Ti angen mynd nôl. Bear in mind. You're not pretty enough. Yeah. In the picture. Yeah. Bloody hell. Mae headshots mor ddrud. Oedd rhaid fi fynd i Llundain i gael nhw wedi wneud. O'n i wedi gwario cannoedd ar cael gwallt fi wedi wneud. Mae'r headshots yn like £300. Mae'n mynd i Llundain yn ddrud. Oedd rhaid fi aros dros nos. Like, o'n i wedi safio like 1,000 o bunnoedd i wneud hwn. Like, it costs a lot of money to be in it. Oh, forget that. Wyt ti'n teimlo'n dda? Yeah. And exactly. She's just ruined that, whatever the cost. Exactly. So wedyn o'n i fel, wel nawr fi ddim yn gwybod beth fi fod wneud, achos fi ddim yn gwybod sut mae hwn fod edrych. So mae rhywun arall, yet again, yn gallu just totally smasho perthynas ti hefo sut ti'n edrych and what that means. Yeah. Mae just yn mad, achos fi'n meddwl bod self-image i wneud gyda sut ti'n teimlo a'r presentation yna beth ti'n roed ac yn neud i dy gorff di i deimlo'n leis. A just yn hawl graen rhywun arall i cymryd hwnna i ffwrdd o ti. Mae edrych yn lys yn gwbl gysylltiedig efo ffordd ti'n teimlo. Yeah. Os ti'n teimlo'n amazing, ti'n mynd i edrych yn lush, achos ti'n mynd i wenu, a bod ti'n mynd i fod yn hapus. Yeah, achos bydde ti wedi edrych nôl ar y headshots gynta na, heb hi dweud unrhyw beth, a teimlo'n really hapus. Exactly. I mean, I'm guessing she's ruined that now. Yeah, I mean, fi'n edrych ar headshots sy'n gyda fi nawr, a fi fel, that's somebody else's version of me. Ond mae hwnna'n fine, because that's what acting is. Ond mae just yn shit. So mae rhywun pobl yn gallu... Mae geiriau'n gallu brif yn dyn. Dwi'n mynd am o'r savage hefyd. Welcome to the industry. I mean, dwi'n gwybod maen nhw'n gorau bod yn kind of fel straightforward, but mae hynna'n just awful. Wel, diolch genod am y probs, ond cyn i ni coroni'r person buddigol, I guess, gai atgoffiad sydyn o beth i chi wedi dweud, achos fe gennau memory fath a goldfish. Okay, prob fi oedd opinions a assumptions pobl arall on beth dyle like, body confidence issues chi fod. Un fi oedd just basically fe pobl yn gweld y cadar cyn gweld fi, a just gweld y cadar mwy na fi, basically. Even though your outfit's fabulous. Oh my god. Yeah. Thanks, Dave. Prob fi oedd bod pobl yn assumo os oes gen ti anabledd, neu ddim yn gallu gweld bydde ti ddim hefo diddordeb mewn body image, neu self-image. Ag it's about how you feel, not just how you physically look. Da iawn. Mae'n so deep. Though. Yeah. Really deep, achos fydde, dwi'n meddwl bod ni gyd yn profi rhai'n gilydd mewn ffyrdd gwahanol. Yeah. Ond dwi'n meddwl, yr un allan ni gyd yn ieithyr i'n amber, pobl yn projectio fatha disgwyliadau nhw anna ni, o ran sut ddylen ni fod. Yeah. Achos, dyn ni'n eitha resilient, mae gen ni eitha self-confidence hyder yn un hynny erbyn hyn, that's fair to say. Yeah, dyn ni'n kind of gorau bod yn resilient. Dyn ni'n gorau bod, yeah. Ond wedyn, pan mae pobl yn projectio fydda disgwyliadau neu expectations nhw o ran beth ddyle rhywun efo anabledd fod, o ran Hunan Ddelwedd a ffordd dyn ni'n cyflwyno'n hynny. Yeah, dwi'n meddwl. Yeah, bod gan ni gyd, confidence and, ni'n lefel o hapus gyda'n hun, it doesn't mean that someone's opinion can't upset you, neu, tarwch chi nôl eto. Dal, mae fe'n matro. Ydy, for sure. Mae un comment rhywun yn gallu aros efo chdi am fydda misoedd, a dyna gyd ti'n fixeitio arno fo. Yn enwedig fi'n credu, mae hwnna'n digwydd i lot o bobl, mae fe'n eitha universal general thing, os mae rhywun yn gweud ti'n dew a ti'n sensitif am hwnna, mae hwnna'n mynd i frifo, whatever. Ond pan mae rhywun yn gweud am anabledd ti, rhywbeth ti sydd un yn really rhan mawr o pwy wyt ti fel person, ond hefyd yn rhywbeth ti ddim yn gallu newid, os o ti moyn, mae hwnna'n like, I don't know. Just it's a dagger in the stomach. Yeah, dim yn fy moyn newid e, ond os o ti'n rhywun o ddyn. Yeah. Fydda halen yn y brew yn dydi. Bod o ddim yn brew. Dwi'n teimlo fel yr holl beth yma i just ranto am pobl arall. Just get rid of everyone. It's other people's problems. Problem y pobl eraill dyn nhw, nid problem ni. A di pobl just ddim yn meddwl cyn bod nhw'n deud pethau. They just say whatever. A wedyn, dyn nhw'n even meddwl amdano consequence o fe, maen nhw'n dweud beth. Ond fel mae RuPaul yn dweud,
Other people's opinion of me, none of my business. Amen. I like that, yes. Good, isn't it? Yeah. Go RuPaul. I know. Diolch eto i chi gyd am rannu eich probs, a diolch yn fawr i chi adre am rando ar ein probs ni. Cofiwch i danysgrifio ble bynnag chi'n hoffi gwrando ar podcasts. Byddwn ni'n ôl y tro nesaf gyda pennod newydd i drafod rhyw a rhywioldeb.